empieza, Sara. ¿Se escucha bien o qué? Solo un round, 4x4. Oh, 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 díselo. 3, 2, 1, ¡veno! Guachín, este yo le voy a bajar el precio. Voy a demostrar que en verdad es un necio, que no tiene caché y que no tiene medio. Esta batalla mejor tómatela en serio. Me la tomo en serio porque me sobran poderes y porque soy el cacha, el que le gana a quien quiere. Yo respeto a los hombres y mujeres, pero hoy Sara se va humillada porque soy el H&M. ¿Pero cómo dice eso de poderes? Él no los tiene ni con los hombres ni con las mujeres. ¿Sabes cuál es el mayor de todos tus poderes? Ser de un lugar donde nadie te quiere. Sí, de un lugar donde no me quieren de veras, no me quieren en ninguna esfera. Esta rima lo normal es que les duela, porque es piedra, papel y tijera. ¿Pero cómo dice esto dentro del monólogo? ¿Cómo dice esto que le pidan al psicólogo? Sí. Tenemos al hipócrita del monólogo que antes le dijo al lobo homofóbico. Pero cállate la boca que fluyo sobre el beat. Sí. Gáname rimando, no me cambies, haz de lado el mix. Sí. Yo le gano porque yo voy a mil. Mejor no hables del lobo, que yo piso la street. Pero deja de decir eso, rapero, que ya lo han dicho muchísimo, compañero. Sí. Que eso no es nada nuevo. La tijera pa' tu cara y para tu peluquero. ¡Claro! Saben que estoy fuera de control. Se la respondo enseguida en esta situación. Sí. Con mi peluquero se siente lo peor, porque hasta mi peluquero tiene más líneas que vos. ¿Pero cómo coño estás diciendo eso, pedazo hijo de puta, que eres un retrasado? Ay. Hoy sí que vas a acabar preso. Llama a tu peluquero, estás muy degradado. Quiero que vean cómo la saco del plano. ¡Esa mano! Y es por eso que yo soy quien le gana. Me dijo, hijo de puta, en la sala. No sabía que eras mi hermana. ¿Pero cómo coño me dice este pana? Esas putas mierdas, este tipo no me gana. Este no está bueno, está perdiendo fama. Es el wow y el trueno, pero de la salada. Es que sus rimas no dicen nada. No. La gente me las grita porque las mías son rebuscadas. Sí. Ella dijo que en el escenario gana. Y yo claro que gano, con la cubana. ¿Pero qué coño me estás diciendo? Me das hijo de puta, la verdad no hay nivel. Dice de la cubana y tiene mucha plata, pero te censuro como si fuera Fidel. ¿Qué estás hablando si vos no tenés nivel? Ella dice que ganó, que lo hizo como Switchface. Pero conmigo no demostró nivel. Y yo al lobo lo dejé como un osito Ted. ¿Pero cómo coño me dice falso campeón? Te voy a apretar los huevos más que tu pantalón. No tienes nada que hacer, vas a besar el piso. ¿Eso es un pelo o la piel de un erizo? Pero por favor, que está buscando un contrato. Ay. ¡Cállate, puta, que ya te lastimé un rato! Ay. Esto no se llama ganar campeonato, se llama limpiarme la mierda de los zapatos. ¿Pero cómo coño me dice hago que la cague? ¿Cómo coño me dice hago que ahora me halague? Pedazo hijo de puta, vos sos un salame. No tenés dinero pa' esta puta que la pague. Ay. Él dice que soy salame. No te acerques tanto, por favor, no seas infame. Que yo rapeando soy campeón. Tenía que matarme con rimas, no con tu mal olor. ¿Con tu mal olor? ¿Pero qué me está diciendo? Sí. Este tipo con cara retrasado. Ajá. Que tiene el pelo teñido y que da pena. Y que tiene 28 y sigue teniendo grano. ¿Saben qué pasa? Que yo tengo fluidez. Sí. Por eso ya lo mato porque lo hago muy bien. Que tengo granos, eso lo pueden ver. Pero hoy la dejé despierta como un grano de café. ¡Tiempo! Ciudad de México, ¡dale un aplauso! ¡Oh! ¡Oh! Nada más es un solo round, no hay falla. ¡Señores, dale un aplauso! ¡Dale un aplauso! ¡Dale un aplauso! Oye, está Cacha y está Sara Socas. Es un tercer lugar. ¡No le vas a dar ese aplauso, chingao! Jueces, a la cuenta de 3, 2, 1, ¡Cacha! Fleja, gracias. ¡Cacha! ¡Cacha! Un ruido para Sara Socas. ¿Dónde estás, servido, hermano? Un placer volver a estar en México, mi gente, seguiremos dándole. Gente, los interrumpo un ratito antes de la final. Yo, unas palabras cortas, de verdad les quiero agradecer siempre, porque no hay lugar donde me pueda sentir tan cómodo como en México. Y eso para mí vale un montón, loco, de verdad. Muchas gracias, muchas gracias.
¡Ey, un aplauso! Chido, chido.